cïn Tuic ku Bor, pandan ɣɔn aye muk la dhɛr tök, muk Deŋ Malual ku Macieŋ Deŋ, go Jaŋ Aban thok ku Mabiöör Ŋueny. Piny abël wan wën kuai kut atek thok ale baai panda. Acïn Tuic ku Bor, pandan ɣɔn aye muk la dhɛr tök, muk Deŋ Malual ku Macieŋ Deŋ, go Jaŋ Aban thok ku Mabiöör Ŋueny. Piny abël wan wën kuai kut atek thok ale baai panda. Acïn Tuic ku Bor, pandan ɣɔn aye muk la dhɛr tök, muk Deŋ Malual ku Macieŋ Deŋ, go Jaŋ Aban thok ku Mabiöör Ŋueny. Wek cak muɔ̈th rin ku wun wɔ jɔŋdït la jik. Yïn raan tɔ̈ US, raan tɔ̈ Canada, raan tɔ̈ America, wek cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Na raan jam tënë, raan cɔl Majöŋ Makuei, Majöŋ Makuei Ayuel. Diɛɛr awën tɛ̈ɛ̈u keek, run ɣɔn ɛn ye wïïr. An ye Maŋɔ̈r Jur cɔl Kuac, ku ya Maŋɔ̈r Ajuɔŋ. Aman wën, yen ka yen jɔk aye kɔŋ yɔɔk, yïn raan mit pïïr, yïn raan tɔ̈ ëtëtï, ku daai, yï mɛnh Bor County, yï mɛnh Twic County, yï mɛnh Duk County, ku ye Jonglei State, ke an mit piɔ̈u bäk piŋ. Diɛɛr ka wën cï ke tääu, diɛɛr cï ke tääu, a diɛɛr yen ke jɔk yɔɔk, a yïn raan mit piɔ̈u kï loi këpiɛth ëtɛ̈ɛ̈n, kï näk riɔ̈ŋ. Kë kɔɔrku, ke wo bɛ̈n live buk bɛ̈n jam. Committee tɔ̈ tɛ̈n, tään kɛn ë chairman den, wo Manyaŋ Kuɔl, ke deputy diɛ, wo kuany keek. An kuany Ajuɔŋ yic, ku jɔt tɛ̈ɛ̈n area Twic, bɛ̈ɛ̈i ke amuk Twic, Twic ëbën, wuɔ̈rke. Amɔ, akë lueel tënë, luɛɛl ke kër Twic. Wek mïth ke Twic, ɣɔn thɛɛr tɔ̈ paan ë Jiëŋ, ku yɔk jɔk, bï kɔc, bï jɔk bï kɛ̈ɛ̈t ɣɔn yen ɣɔ̈k nɔ̈ɔ̈k. Ke kac diɛɛr ke ka ye kɔŋ tääu. Din yen thɔndun dɔɔk kakë wën cï tääu. Ku jɔk, ku jɔ yɔɔk, ke ye yɔɔk bï piŋ, bï raan bï ŋic. Aluɛɛl kɛn ë Majök, ku jɔ bɛ̈i Jonglei State ke ba bɛ̈n muk ke committee, buk nyucku ku kuany kɔc, ku muɔɔr. Aya lueel kïn ë mɛnh Twic, Gɔlith Payam, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payam, Nyuak Payam, Juɔŋ Payam, Pakëër Payam, we läŋkë, we liɛmkë, bï kër Jonglei bäkë looi. Mïth bï bɛ̈n Jonglei, wek aa bï ke mum. Man jam an, yïn raan piŋ, yïn raan Bor County, yïn raan Athɔ̈c, yïn raan Baidït, yïn raan Makuac, yïn raan Kolnyaŋ, yïn raan Anyidi. Ɛn ke ɣet committee wën cï jɔ kuany, wën kɔckiɛ̈, wo ka looi ajuɛɛr. Ku kɔc ka wën cakë kueen kedhie, Payam anëŋ raande, Payam anëŋ raande. Aya lueel anëŋ yak bɛ piŋ, ke nyaai ke wenïïm. Ë committee kuany, wo ke cï nyuc wään bɛ̈n wo committee diɛ. An cï Majöŋ Jɔk aca cɔɔl, an ca Jaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca cɔɔl, an ca Jak Taban aca cɔɔl. Ake cak cɔɔl kedhie. Man can ke cɔɔl, wo cï nyuc, cïk lueel committee aa kuany ke wo tɔ̈ thïn. Committee yïn ca yiɛ̈n go ahead, yïn lui. Wën yan Payam kueen ku counties kedhie, an Payam kueen. Ë cïn raan, an cï kut raan ben nɔm bɛ wɛ̈ɛ̈r roor. Kɔɔr ba wun dhutuɔ̈i, committee mu Majöŋ Makuën Ayuel, kën kɔ̈kke, tuuc wun dhu. Ke kɔc ke Payam cakë kueen, we mïth ke Jonglei. Aya lueel week, bäkë wedhie, wël wenïïm luɔi. Dhaŋ ku tɔ̈ ke dhaŋ kë ye muɔi, ë ya, kë ye dhaŋ yen moc ë ya power. Power dun yen ka kaar. Wek aa ril dhɛn kɔc ke Junub. Kɔc tɔ̈ tënë Juba, wek aa ril. Aya lueel we mïth ke Jonglei State, we ŋic ke muɔcdun acïn kë cak ke looi. Ye Duk, ye Tui, ye Bor, acïn kë cak ke looi. Ee kënë yen bï we göök wään, wïïr aa nɛŋ aliäp ë nɔm, ku manë acuku maric, buku wïïr, buku kaap lɛɛr Jonglei, buku nyuɔɔth nhial ë kööl ë miäk, ka bäk tïŋ ë muku nhial wulë, buku muk nhial, ku we bï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Aya lueel ke we kɔc ke Jonglei State, we liɛmkë. Ke an lueel we liɛmkë, an ë Tui lim, ba kɔc ba bɛ̈n lim, ku raan lim raan, ee yak piɛth. Aya lueel të nɛ̈k yï riöm ëköölë, ka cɔɔl ku cï Deŋ Atem. Deŋ wään acï riöm nɔ̈k, ku acuku caal live cï manë, acï piŋ. Aya lueel ke week, kɔckiɛ̈n committee, aake ke luɔi ke nïm kueer bï ŋɛk kë cï këde lueel. Counties kɔ̈k ke diäk, wo kï ka jam. Manyaŋ Kuɔl abï bɛ̈n ëmën, ku raan ë Duk abï bɛ̈n. Ku ba wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n jɔ thiök. Welcome, Manyaŋ. Muɔ̈th kɔc piŋ nɛn. Rin cï kan acï ke lueel bɛ̈ny, ɛn cɔl Manyaŋ Kuɔl Lual. An mony Mapei, an Baidït, an Bor County. Ke ka rin cï ka. We cak ke muɔ̈th, ke we kɔc tɔ̈ ɣɔn wäc, tɔ̈ bara, we cak ke muɔ̈th ɣɔn kuɔn tɔ̈ wek thïn. Nhialic tɔ̈ thïn we bï gup pial. Wɔ kɔc ëbɛ̈n ënë, ku wɔ ya ku nɔm yuïr ku yuku kɔc committee, wɔ wɔ one team, wɔ team tök rït. Team töŋ yen ke raan ke mu Majök Bar Göl, ku ja bɛ̈n ŋa deputy. Wɔ cie team kerou. Wɔ kɔc piŋ wɔ, ke ba nyic, wɔ cath dhël tök. Kë tɔ̈, wek kɔc kony, tɔ̈ në ɣɔn wäc, wek kony arëët. Ka ye panda bäk kedhie, a wek ka ke looi. Acïn kë ye wek kɔ̈th tɔ̈ bï. Ye pïu, ka ye yuïr, jɔl a kɔ̈k bï kɔ̈k ca ke be lueel, ka ke a wek ka ke looi, ke wek kɔc tɔ̈ bara. Cï man cïn panda man baai man rɔt geer man ke wɔ kɔc Jɔŋlei. Cï arëët dik man ku wek tɔ̈ cin thïn cïn ke wek cin liu. Wek nhiaar pol arëët wek ke yuïr ke lɔ jiël wek. Ku yuïr ya kër dhëëŋ, ya kë thaŋ miɛt piɔ̈u, kɔc piɔ̈u miɛt, bï kɔc dɔl. Ku kë ye looi kënë, ee bï kɔc cam. Acï kɔc kuɛth alëk raan, bï kɔc cam miɛt piɔ̈u ku wiɛ̈r kɔc. Ëmanë, kɛn jam, kɛn deputy chairman committee ku one team, kë kɔc lë ba ke lɛ këdië ya, can bï ɛn piŋ, dɔm Kolnyaŋ County, Kuanyidi County, Payam, ku Makuac Payam, ku Baidit Payam, ku Jale Payam, aɣet bï jäl agut Payam akër dukëti. Wëëtdiɛ̈ lɛ̈k wek, ee kë cɔl support, ba support duɔ̈n ba bɛ̈i. Ba wecin juaar, ku ba wɔ yen kuny, ku kuny abuk yen röt thii. Can bï rɔt nyuɔɔth ya, de kë cï bɛ̈n, ee yic, kë wɔ bï ŋö looi, Payam, abï wɔ këden cï ya kuany wɔ, buk ŋot kuc ku lɛ baai, bï baai anyic Payam jɔl kënë, ee kɔc ke yuïr acï kuc kë jɔl kënë. Këdun cä bɛ̈i, aba ŋot kë piŋ të cïn ë bɛ̈i. Buk ya ŋot kë lëk ku yïn. Can bï kek akuɔ bɛ̈n, bï lɔ system yic. Yïn ya, ku acïn raan bï tɔ̈ biic. Na la raan yök biic, ke raan liu committee, ku lɔ miɔɔc, ee kënë jël amɛnhdhuɔn. Committee, ee committee. Na la raan jam, ke raan liu committee, ku rin committee atɔ̈ biic wäär, ku nɔn raan dun la këdu ba dhom, ee kënë acie ba cɔl adhuɔm, ee cɔl miɔɔc, ke yïn ke jël miɔɔc. Ku acïn raan ë dhom yïn. Wɔ ke wɔ committee, kë cï bɛ̈n, Chairman, anyic lënyden mai. Kɛn deputy, anyic lënyden mai. Secretary, ku jɔl a finance, ŋa kääc, kë cï yen ë thok. Ku wɔ nyuc wɔdhia, wan, members tɔ̈ committee, ku kë yuku mar, yuku mar acïn kë, acïn raan nɔŋ kërë piɔ̈nde, acïn kërë bɛ̈ny tɔ̈ peei. Bɛ̈ny acïn këde peei, ku kërë members peei, ku kërë finance peei, ëtök ayuku mar, ku nyucku, ku yen luelku. Ëmɛn, kë wek kɔckuɔ, wïïr apiɛth arëët, ku wïïr ayen kɔc piŋ. Kë yï looi arëët payamic, ayen kɔc piŋ. Wek kɔc payamat, wek bäny, muk payamat, tɔ̈ në ɣän wääc, wek aluelku manë acï be lɔ bac, acï jël cïth tɔŋ bɛ̈ny. A wëlkuɔn kë wek bäny payamat. Ku wɔɔk, aŋotku nhiarku, wɔ bï wërëŋ payam, abu ya thuric, ku abu ya ŋotku tuiku payam. Bï wërëŋde ala yök. Lakin thɔmkë, wɔɔk tënë, wɔ cïn ka juëc kuɔn tɔ̈ Junub ënë. Wek kɔc kuɔn tɔ̈ ɣän ke, pïïr acï tɔ̈ kɔc cïn kedhie ënë. Kɔc tök cɔl tɔ̈ Juba ënë, a lir. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, na ye ke looi ë Giric, tɔŋ wek ɣän wääc ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɔ cie ke woor yen. Go kënë aŋɔ̈thku, ku we bï lɔnduɔ̈n kë ba looi. Go kɔc tɔ̈ payamat yiic, ku yak payamat ke Bor County, ku yak Twic County, ku Duk County, we bäny wedhia, piɛŋku wɔɔk, ku we buk ke leec. Na lɔ kɔc miäk bï wïïr athök, ku we cï wɔɔk kuany, ku wɔɔk, wɔ bï coc yic abuk looi wën week, wɔ mat. Wɔ wën week, abuk nyic kääc wɔ kɔ̈th, wɔ bï kɔc wek kɔ̈th. Ku kë loiku, ënë, ën ka luɔi ke America ku Australia ku jɔl a ŋadë, Australia. Ka ke kedhia, aban ke jam diɛ̈, acï bï lɔ arëët, abac acekic, bï kɔc kɔ̈k tɔ̈ kënë wɔ kënë, bï ŋɛk kë thiinde, bï raan duk bɛ̈n, ku bï Maŋaar, ke mɛnh Palek, ku ke member, ee ɣet member committee, abï kë thiinde abï lueel ya, cän wɔ tɔ̈ ɣöt wɔ ŋuan, ëmɛn we cak leec, an muk ŋuɔ̈t bï wɔ ber yök. Jam cïn kë kɔɔr arëët. Just records. We cak muɔ̈th, raan cɔl Dhiu Dhïn Wagany Nyɔk. Dhiu Agun Macɔt. Kë ba lueel, a raan Duk County. Ku jal bɛ a raan Jonglei. Kë ba lueel we mïth tɔ̈ paan kɔc ɣer, Canada, Australia, US, we maath keek. An cï bï jam arëët, because aya yök ke cɔl yuïr anyicku wäthɛɛr. We mïth tɔ̈ tï wärkun ake yuïr. Ku yuïr thɛɛrdan wäär, aye looi baai, ku paan ëmɛn acä paan rɔ̈k. Kë lë ba lueel ke ɛn ka Dhiu, wël acï ke lueel tueŋ, ku ë dik bï raan bï naŋ wɛ̈t thii deet en lueel. Kë ba lueel, ya looi mïth America, kë kɔɔr ku support can ba wo kony. Kɔc wäthɛɛr, röt thiɛk ë tääc ë duëër ë wuɔr yic. Ku run cï bɛ̈n manë, acä run Giric. Ku anyɛckï paandan Jonglei tɔ̈ dï wäär, acïn wöŋ tɔ̈ baai, wok acä Bor acï ke nɔ̈k ku jɔl a jɔk. Ku kɔc wiɛ̈r kën wok acä ke piŋ ë tënou, ya kɔc ke lɔŋ tï. Ku kë kɔɔrku, ë bï röt thiik kuan ke, bï naŋ support bɛ̈ɛ̈i ke, ago bï naŋ kë cam ke, ago ke kɔc ke, ago ke tiaam. Duɔ̈kkë gup riɔ̈c, bäk lueel, wok käŋ ayuk bɛ̈ɛ̈i wäthɛɛr, ku anɔŋ de yen ke la luɔi thïn. System kïn ke jäl gɔl manë, yen ka cïn committee kuany, acïn raan paan Jonglei liu thïn ënë. Kë buk lɛ̈k wek, wek mïth America, ana nɛŋ bɛ̈ny ë county tɔ̈, be lɔ bɛ̈n bɛ̈ny payam, ke we bï mat, ku ba ya tïŋ yeŋö bï payamduön bï lëu. We mïth ke Duk can ba jal lɛ̈k wek, an cï bï jam arëët, because ɛn ka Dhiu aya nhiaar wo Duk kë looi akën wo kɔn wuɔ̈th thïn. Ku ke wo tɔ̈ run wo cï yuɛ̈r aka juëc nyɛckë, ajak jak, kɔc thiäk kën wo paanda tï. Ku manë, acï ja cï tɔŋ dït be tɔ̈, wo naŋ röt thiik kuɔn cï tuɔl yuɛ̈r. Na yï raan ke piŋ or yï raan ke tïŋ ë yuɛ̈r, ke ya yök, 2 years to come or next year, 2022, ke tɛ̈ de ŋö bï naŋ mërdan be cïr Magɔt ɔ Lual Mawuru Gɔ̈ŋ ya cieŋ naai, de mara dɔŋ. Duɔ̈k piɔ̈th ya yök luɛl ka cï raan da la ŋɔ̈ɔ̈r, kërë run acï ben ŋɔ̈ɔ̈r raan bï tueŋ. Ëna cɔl abɛ̈n alë nɔm akam ke nyin duɔ̈m rir kuan tïk ë yuɛ̈r kën yïn. Kë lë ba lëu mïth ke Duk. Dukë paan yïn cam bac wën thɛɛr cï man nyic we yɛn. Ku ë paan lɛn kɔc piɔ̈ɔ̈th. Acie lar kɔc Bor County, kɔc Twic County acie yen, but de yï ke kɔn tääu de cï pan cɔl Ajäŋ Dual lueel dït yic, dukë paan yï kɔc cam bac. Yeŋö ma bɛ̈ɛ̈i ke kuɔn, panda paan yï kɔc cam bac thɛɛr. But na jɔ wo päl kuɔth wek wo kɔc ëbɛ̈n cï wo kuany. Ke jɔl aŋö? Akɔɔrku bï naŋ mɛnh duk be gut, aca piŋ wäär kɔc aa gut. Ee mɔ̈u lɛn ke gut. Ku ye raan Nyuak. Ku jɔ bɛ bï tɔ̈ ke raan Twic. Yeŋö cïn ë raan ya piŋ we mïth Nyarweŋ ku Ɣɔl ku Panyaŋ ku Pagak, ku we tɔ̈ Amerika tï? Ye we cï jak guɔ ciën kɔc gut, yeŋa kën wun gut we kɔc tɔ̈ tï, anhiar wun naŋ raan duɔ̈n be gut. Cän ca bï ɣet arëët. Ka lɛc ka buk dhuɔ̈k wek, nɛŋ en ke ca kuɔny wo, ku ba kuɔny paan Jɔŋlei, ku wo bɛ yök. Ya, we cak bɛ muɔ̈th, kɔc daai wɔ, an ke raan cɔl Maŋar Col, Col Dut. An muɔny Pale, Malɔŋ Pɛnda. Ë raan county Anyidi, ku ye payam, en ke dït kënë. Kɔc mɔ̈k kek man kɔl jam ɛn, ee Cuɛi Magɔn, ku Thianwei, ku Marɛŋ, ke an ke bɛ̈ny man kɔl jam ɛn wek. Na nɔŋ kë luel ke kër parliament ë lɔŋ wrestling ë yïr, kan ke muk thul, na raan nɔŋ doubt ke UN ku luel ke ya piŋ ke, bac ruɔc ënɔŋ. Ku akuma bɛn akuma yïr atɔ̈ Bor, Jonglei State of America. Maybe date 25, lakin kɔc yïr adhil tɔ̈ baai tënë. Acïn raan dhil bɛn liu. Kënë kë lɛ ba lɛ̈k wek. Ke wɔ cɔl la dhuk live, wɔ jam wäär ke luel ke Greater Bor, luel ku ke Greater Upper Nile. Goku bɛ yök kënë, atiai arëët. Wäär thɛɛr en Anyanya rääk. Luel wek kɔc ke kööl wek arɛ̈k, aröŋ Anyanya. Wɛ̈ɛ̈r en ka yen kɔc diɛɛr, luel na cï wek akuma cï rɛ̈ɛ̈k ë man köölë, ka bï naŋ mushkila. Acuk koom, acuk luel payamat. Ë dɔm thok Kolnyaŋ, bänyken mu week, në ɣɔn ke diäk, nɔŋ Canada, nɔŋ US, ku Australia. Ladhim bï raan bï naŋ këden ye yök ben payamde ben kuɔny, aba juiir tɛ̈n. En ke cɔŋde namba kuɔn, ayuk kɔɔr buk ke collect, ku bï raan bï a tuɔi wërëŋde. Wërëŋde në ke ye bɛ̈ny, ku bï jäl amat, can we tɔ̈ ɣɔn wacï ke diäk. Në we kɔc tɔ̈ Kolnyaŋ, ku jël a kɔc tɔ̈ Anyidi, ku jël a kɔc tɔ̈ Makuac, yen ke tän tɔ̈ wek kënë. Wek kɔɔr bï we jäl tuɔi wërëŋ kuɔn, ba mɛt kuɔn a looi, ku kë yak yök ba kuɔny kɔc kuɔn, ba jäl a report, ba ya lɛ̈k wɔɔk. Ë kënë, yen ke ke wɔ la bɛ̈i. Na ba la dhum man kööl, ɣɛn ë raan Anyidi, Anyidi payam. Ɣɛn jam ku we mïth Pale, në ɣɔn ë yak luel ke diäk, namba kuɔn aba ke collect alë, an lui research, namba ca yök nhial, namba Agɔt, Agɔt Aliɛɛr aca yök. Ku yen acï lui apiɛth, ku aŋot ke en ba pany aɣot alë. Kë yan kɔɔr ka ba tuɔi wërëŋde. Ŋke cɔŋ kɔ̈k kɔ̈k, tɔ̈ piny a Canada, bɛ̈nyden aba kɔɔr, ku wërëŋde aba dhil tuɔi yen. Kë wɔ loi abï këde bɛ̈i ciɛ. Röth yen nïn ke diäk, ke ŋuan abï dhil bala kɔ̈k abɛ̈n, ka tɔ̈ baai tënë. Ku kë cï wɔ ke lueel, wɔ kɔɔr buk report cuk looi, ku lon cuk looi, buk kan bï tïŋ, yeŋö cuk looi, ku yeŋö kën ku looi. Ku jɔl ku col jɔŋ rɔt kën team de abuk jäl cɔɔl ku luel ku kë cuk looi yen jɔl lony thïn lɔn röth thii. Acan budget yï kɔɔr buk looi man thiɔ̈n ke budget bï yuir bï yuir. Cï man ɛn ëbën kan ye Pale ya gɔl anɔŋ mërit ca tɔ̈ baai tënë. Atɔ̈ ɣer jöŋ apɛc. Atɔ̈ tënë, ɣer jöŋ riäŋ, riäŋ apɛc atɔ̈ baai tënë, lëth juël. Atɔ̈ Kuɔt kɔn jöŋ, kɔn jöŋ Kuɔt atɔ̈ baai tënë. Atɔ̈ Aliɛɛr, Aliɛɛr Mayɛl Aliɛɛr. Ë cɔl Adek en ka yï kɔc yï dac piŋ. Ku en ka Adek en ke Makenydït, atɔ̈ baai tënë. Ɣɛn tɔ̈ Thɔn Athiëŋ, Thɔn Athiëŋ Madöl. Tɔ̈ baai tënë, kɔc kedhie kɔc aa ke lueel, ku jɔl aa kɔc juëc tɔ̈ Bor, ku kɔc tɔ̈ wuɔt tï. Amirin ke päl ë yuɛɛr man köölë, ku dem la guɔ̈r yï Thɔn Akɔ̈l ajök atɔ̈ Bor, a tïm ëbɛ̈n kenë gurum ë yuïr, akɔɔr ë tënë. Ke yen ba lueel man thiɔ̈k ɛn cï bï lɔ arëët. Ee bï yuïr, ee bï diëk en ke ke bï wɔɔk raan de ke nuan acï ke waan, ku kërë ba en ka bï looi. Kɔc aa jäl kërou ke diäk, lok lueel ke live, ne lueel wek kɔc tɔ̈ America, wɔ kɔɔr wɔ röt thiai yuɛ̈r. Ku wën yak bɛ̈ɛ̈i acie bï lɔ, të yï wek gam thïn. Rɔt loi run ë min 2010, ku min 2010 en gɔl yuïr, Juba. Wek kën päu wën kɔc, yuïr na cak looi Bor ke we cɔlkë. Na looi, lɔŋ, Greater Yirol, cï man ɣɔn le kɔc lɔ, le kɔc yuïr, Guɔl Yar, we ye cɔɔl. Yen ke cɔk wäär bï kɔc bï aa yuïr Juba tën we ye cɔɔl, ku kënë man yen we cɔɔl, we cie la biɛr, we nak ɣɛ̈k ë bɛ̈i. Ku ka ka cie bï tɔ̈ röt thëër rim, cï man yïn ke ɣoi rim. Kënë ka cï akuma Jonglei, ku ya Greater Jonglei bï nyuɔɔr, ku luel akënë. Apol kɔc. Wëu dhal alim, ku bï ŋa bï lueel anai ke paande, kënë acï bï tɔ̈. Ke wäär en lec en akɔn wuka. Ë man thiɔ̈k ë kïn ë Pale, këdun ë bïn kony, ë payamdu yic, ke ya nyide. Aya lueel ë wëndhunë, aba bɛ̈i, ku aŋot kë bï lueel ë wën cä nyide bɛ̈i, ë wën ë cɔl la. Cï bɛ̈i ke report, ku acï maktab cï dɔm, ka cï malɛ cï tɔ̈u. Ëtɛ̈ɛ̈n aa woi cïn kɔc bɛ wääc. Ŋke cɔk të ben ë youth ya wën, woi bï ke bɛ̈i payam ati. Ë community ka bï ya nyuc, röt thii akɔɔr bï kë cït kënë akɔɔr bï cam, ca bï ke rueth ëkööl agut bä kɔl cuɔl. Ar thii ben lueel, ke bill den abï bei, ë ciɛk ku dhor wëu kënë. Na lɔ kë wɔ cuet ë riŋ man köölë, ka wo ye ɣɔ̈k këde. Ku jɔl akɔ̈k thii ɣɔ̈k ke cam. Kɔ̈k pɛɛi kɔ̈k tɔ̈ Madina cam ke röt thii nac bɛ̈i guum atɔ̈. Kakë, ë committee ka be ke wo a issue. Yen ke reason yen ŋadi kuany, we kɔckuɔ. Committee ke riëc ëbɛ̈n, kë cam atɔ̈ cin. Na lë kë cï jäl cam total amount, abï rɔt dhil nyi report yic, ku abï röt thii, abï dhiɛl wai röt thii gup kënë yï, rɔt looi. Ke committee kuany ka. Ka tɔ̈ ya, yen ke cɔŋ ë yuïr. Yen ë pil ben yuïr. Ee kë bï committee abï tïŋ, ye pil yïnde. Ku kɔc Jonglei ajam ë wɔɔk, acïn kë wɔ cɔl tem wɛ̈ɛ̈r raan raan ɣɔn ë shirkat, yen ka yuïr thïn. Ë wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ kenë committee. Ye shirkat raan ŋö bï piath kenë yuïr, ë committee ka be tïŋ. Na nɔŋ raan la jam yuïr ayuɛ̈t tënë, ë ka cï rac ë raan ɣɔn ë shirkat. Bï committee abï dhil approve, ala wulel tëdun ca luel yïn ŋadi, acuk ŋen, kwa dik. Tɔ̈ ya. Ɛn cï bï lɔ, ɛn cï bɛ̈ɛ̈r. Yen ke jam kënë, kë cï jäl döŋ man thiɔ̈k ë wërëk aa ke looi, ku man cïn ke looi, abï a tuɔɔc rin ke bäny, ku jɔl a namba ë kuɔ̈n, ke we bäny ke Pale, abën ke ŋɛk atuɔ̈c wërëk, ku bï kɔc ke jäl acɔɔl, në thïn tɔ̈ thïn yic, abï kɔc ke jäl acɔɔl, ku luel kë cï bɛ̈n ke raan Nyidi County, ku ya Nyidi payam man köölë. Abï rɔt looi ya. Man we ca ke leec, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë we, ku ɛn cï bï bɛ̈ɛ̈r arëët, en ke kë thiin bï wɔ, ku wɔ ŋoot wɔ cï pɔɔr, agut bï yuïr bï thök, ke wɔ tɔ̈ ɣɔn week. Agut bur thii bɛ dhuɔ̈k Jonglei, ke wɔ ye committee abu, ake cuk bɛ̈n Juba, ku buk ke bï wan Juba, abuk ke bɛ dhuk nïïm, buk ke dhuɔ̈k ɣöt kenë, ku jɔl raan awuŋden tɔ̈ thïn, abuk dhuɔ̈k wuur. Ku jɔlku dhuk tëde akuan loi keek. Man kë tɔ̈ wɔ thïn ë luɔi. Ku we cuk ke leec, ku rebel tɔ̈ roor jam ɛn atɔ̈ kɔc ke dhïc, ku ɛn atɔ̈ wɔ yuïr kënë ë lueth kënë. Na la wu gam kënë cï Majaŋ Kuɔl Lual lueel, ë ya mɛnh wën kënë acuk ke gël taban wën thɔ̈ jëm ŋɛc acie la gël. Ku bɛ̈ny yï wën dhun ë cï yïn paan Bor ë yen, raan tök. Manë kënë ŋek ke jɔlku maar, wɔ cï bï lɔ arëët. Ku bɛ̈nyda yen ë chairman of committee, acuk leec në lɔ ler wɔ ke nïn ke wɔ cï naŋ ke cï 5 days man köölë Juba. Wɔ lɔ piɛth ɣɔn yen, en ke ke ye kɔɔr bï mɛnh paan Jonglei, raan töŋ nɔm active, bï kuɛny kɔc, ku bï lon looi, go kɔc cɔl ë piny, man tɔ̈ wɔ nɔm da ë fridge. Kë tak kuöör ke bï kɔc Jonglei kony ka jɔku taar nïn ke kuöör raan cɔl tak kënë bɛ̈ny, na ye ayök bɛ̈ny kë cï active, ke kɔc aa riir ke nïm nu thii, ku na cï bɛ̈ny yök ke raan rɔt piɔ̈u ba luɔ̈ɔ̈i, ke kɔc aa lɔ piɛth. Man yïn, chairman of committee, yïn ca leec, ku ɛn cï bï lɔ arëët, you are welcome. So, ba këde jal guur, ku wacë thök. Wek cak bɛ muɔ̈th aya, muɔ̈th rou. Committee diɛ kakë cak piŋ thok. Cak piŋ ka cï ke lueel. Yïn raan tɔ̈ daai woi wok man, ku raan cï wok woi, yen kï ke juku cɔ̈u piny. Ee system kënë acïn kë mär. Të bï yïn wëndu, kë ye riɔ̈ŋ en näk, ë kë thɛɛrdan yuku looi, kï mi lɔ la, yï mi lɛɛr la yip cï Deŋ Atem, raan nyuak kë Deŋ, we muɔny Awulian. Ca limde bɛ̈ɛ̈i ku ka cï piŋ, ayï piŋ, ke ca piŋ. Kë jal lɛ̈k week, gɔl ë bɛ̈ny Ajuɔŋ Payam, bɛ̈ny Nyuak Payam, bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payam, ku Lith Payam, ku Pakëër Payam, ku nɛŋ yï raan piŋ, ku ya, ku tɔ̈ bɛ̈ny, kï yen a nambadu, yen a nambadu, ba raan bɛ̈n a tuɔ̈i këde, nambade, ee këdun kënë we bäny. Yïn bɛ̈ny muk tui, yïn muk tui, yïn bɛ̈nydït ë wɔ rol kedhie, ku yïn jɔ tui muk tënë ku muk tui tënë, ku jɔ bäny ke payam jïk la lɔ. Cï man ë dhiën Arɔŋ Ajäŋ ë ŋa muk Ajuɔŋ, ke yïn dhiëëu, ku nɛŋ muɔny Ajuɔŋ tɔ̈ tënë, kën nambadiɛ̈ acï kueen wään. Aca dhil piŋ, kï löm nambadiɛ̈ ku yuɔ̈ɔ̈u ɛn. Ku ya Ajuɔŋ, ya Ajuɔŋ thɛɛrdan ɣɔn kääc tëde, ke we bï yup manë. Kɔc ca yuɔ̈ɔ̈u wën, ë Makuɔl ka ca yuɔ̈ɔ̈u, Makuɔl Dut ka ca yuɔ̈ɔ̈u, ku acï wo jam. Ku jamde abï jɔ dhol nhial. Kë luɛɛl, ku yï muɔny Nyuak, ku yï raan muk Nyuak ëbën, kï bɛ̈ny nambatkun. Yïn wek kɔc tɔ̈ Bor, gɔl Jale, ku Baidït, ku Makuac, ku Anyidi, ku Kolnyaŋ, bɛ̈ɛ̈i ke nambatkun. Ku raan muk Bor ëbën, yen jɔ Bor wɔ rol ëbën, Bor yen Bor nɛŋ payam awën, bɛ̈ɛ̈i nambadu aya. Ku bäk ke looi ke luɔi ke mïth ke panda. Ë kënë, Padiɛt, Payuɛl, Panyaŋ, Pagak, wek kɔ̈kkë, wek ŋuan, bï ŋɛɛ nambade, ke we bäny. Ë kënë, we thii wä, man we daai kura, bara, man ayak lueel ala daai kura. Ë kura tï ye raan we dhe yöm man ku le daai we. Ku nɛŋ kura we lo, kura jɔ looi kɔc kök paanduɔ̈n, ke dhäl ka looi, we ya ke leec, ku bäk wo kony, ku bäk ke piɛth looi mïth ke Jɔŋlei. Ayï raan piŋ, ku ca yï nɔm tääu piny apiɛth, ke we luɔi ke röt. Dɛ ba lëk wek aya, adeŋ group kuɔn ca ke pom ëtëtï, yïn group, looi kë yïn group, yïn thɔn group. Group Makeny Dau, yïn mu, yïn Akei, yïn mu ku groupdu. Groupdu ënë, ë group Mathon. Luɔikë, group Tiöp, luɔikë, group Bor. Tënë ka yen jɔ mïl we wɛthii, ye ŋɛn luel group dië cï dɔ̈ŋ wei, jakë ka piɛth jakë looi. Ku we mïth ke Jɔŋlei. Yen abï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, dɛ ba lɛ̈k wek aya, të le yï wëndu tuɔɔc, ku le an cï riɔ̈ŋ nɔ̈k, ye ka ba piŋ. Lɔ wëndu, ë kɔc wën cuk, ë kɔc wään tɔ̈ ke muk committee wään, ku lɔ wëndu tuɔɔc, ke wën luel ka lɛɛr të wïïr, ke bɛ̈ɛ̈i të nɔŋ ɛn. Bɛ̈ɛ̈i nɔŋ ɛn. Aba raan jɔl amiɔɔc, ku luel a wëndu yen aba tuɔɔc, ke yen ë wëndhɛn yen ye ke këde kën, ka cuk bï thiic, ë wëndhe kën. Ku dï wëndu bë la tuɔɔc të pei, kïn ë mɛnh Jɔŋlei. Kïn dï wëndu bë la tuɔɔc të pei. Yï mɛnh Tui, ku yï mɛnh county Duk, ku yï Tui, ku yï Bor, dï wëndu tuɔɔc të pei, we jur ke diäk, diäk wëukun tuɔɔc të pei, bɛ̈ɛ̈i wëukun wo yiic, committee. Wëndun we bï röt piŋ, ku wëndun abï cam ka bï ke tïŋ. Ka bäk piŋ miäk ke cï cam ku ka cï lɔ. Kënë, am kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n rin ku wun wɔ ku Jɔŋdït la jɔŋ.